นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมกรุปนมัสการถวายบังคมจมพุกคุณพระพุทธคุณพระทวาคุณพระสังดาวิเศกใดกรุปดสังขัยแบบคลายดำใบกาการจำรานจิปโอเจดาวประกาศนาประคุณเจ้าองค์มัจจานงโยมยีพุทธบรสัตตังอ๋อสมสรบจูปเตะไตเศกใดศพจำรองจำรานก็มาเมียนจึงือชื่อเปียดเบียดเบียนอาบานปัจจุบันเมียตีเคียยุนังแวนยืนอยู่สมบัยเมียนลานดักสอบเท่ากระดอยก็กำเอาเงียบานชีลานนังไออายุนังไอแวนแวนเฮ้ยก็มอยบงเวงบงวันดูสิกระไดปรัชนาอิตาวปรังแทมเตสนังเตสสามิดัตติปิปตนามัสการในเตือนตรึงเลือกยกในประทวติสนาหมกลาคลายสมไดใจจูนจิตีสันบักดอยเงียสันดาไอเลือดดอยสากรรมวิธีนี้คือบนปการะสมัยสามกี้จังมันบักเลือกยกทวดัตติในเซนเตคือจิกระจับพระดามในเยี่ยตามจุ่มลองชื่นบนเตือนจำรองบนปกาและสมัยสามมกีเมียนในทารวบรวมคณะดำไปประมูลประจัยก่อสร้างเอาไว้มุ่ยปันใต้ประพบประวัติปิดดำเตี่ยถับบนปกานั้นปิดดำคือกิจเพื่อปกาเมนแตนปิดปลัวกาดับโบเชียประปุตนั้นบานบนบานอาในซองคลังนะโดยได้ยืนลือเปียทาพุทธบูชีมหาเดชูแถมมาบูชีมหาปัญญาสังคบูชีมหาธนังบูชีปปุตรมันเมียนเดชะบูชีปสังบูชีปทอรมันเมียนปัญญาบูชีปสังรมันเมียนตรอบทนกาดับบูชีจุมพุปปุตนี่เบียเมียนเพียบเจสดายกาปีปองคงในลายเอาแต่นานาโจจัดกรุบบูชีประพุทธเนี่ยเราไอ้เนี่ยเราแม่บานสิกได้สอบจำร้านลางเลียบลางเดียะลางยุลางสักโปเชเตโปเชียงโปเชเตโปเชก้าวและพระเตโปเชียงโปเชก้าวและพระเตโปเชียงเนี่ยน่าเดากรุบบูชีเกนั่นกรุบบูชีนั่นนู่นโดยจิตจะตะกะหับประใดได้มากันสำนักป้องดักไอวันอ่ะเต้ดอลตะพรำโรยอ่ะเต้มาบูชีถวายป้องเปียกกอดตลอดตัววิ่งตัวตีกันไล่นะก็เกิดใต้ตะเกิดกรุบบูชีกอดเกิดสลันเกิดโจจะเกิดอันนั้นเกิดอโศมาลาหายตุ่มเนียมตุ่มลอบในกากรุบบูชีนั้นก็เมียนระหูดมาการกรุบบูชีดอยพกาปีสมัยพุทธกาลคือนิยมโยกกาเมนเตนตะบูชีโดยหาทาเนี่ยเดบูชีเปรียหนึ่งลางยูลางสักโดยเนยเมเลกาเจดามกรอนตะเคินปองเจียทลาปีตามปิดเกี่ยวโยมลิตะทวายประบาทปงบิสายนอเต้ปนักล้วนเคยประพุทธเจียทลาโยปกามลิหนึ่งมาคดับบาดไปเลยเปรียปกามลิโน้มันใช่ชิลูเวฮาไปเลยเปรียโดยเมฆมุมจังเนียมีเลกาเจียทลาบาดมาคดับไปตีดมาคดับไปเลยคราวโน้มันใช่ชิลูตีดได้คนนามดุเพียบในประพุทธเจียมาจ้าเพื่อเอาปกาหนึ่งมันโปร่งชิลูในมีเลกาเจียทลาโยตะแมนแตเตรียมออกปลื้มรวมปลื้มสบายใบเตยเชียประปนในนอกเพยใหญ่โยคลุนพระใดอันเถื่อนฉันกบฏก่อเกี่ยวโยปกาตะทวายสดักไอโยปกาตะทวายเปรียนาแต่ดังดอกสดักมกตะเกกัดก่อใบฉันก็เมาจบจะเปียเวะวันจะมวยพระใดประกาศเกี่ยวที่ขยมนั้นพระใดขยมแรงที่นี่ให้มีในเปียปอนเตี้ยเต้ขยมนั้นพระใดขยมแรงที่นี่ให้อดเมียนเปียปอนไอเตี้ยเต้
bạc hình chân này hồi bà sân chứ phát đây miền tu kì chạp đạc tu ấy chạp tới phát đây tức luôn ai vừa ọt bẹp bòn miền ấy đó đặt đăng đó sạch sạch miền tư vô tu vô bây ấy tầm làng vô tầm làng sắc ao liếp ao sạc rạc thèm tư tìm chạp bì nó mò nẹ na cổ rụp bè nẹ na bô chìa bè co sang của bột tử rụp và bạc đề ma chìa đam nhận nụ hai đề miền dù miền sạc tầm nay cát mau chỉ mê phung chỉ mê không chỉ mê sọc chỉ mê đất non kê miền dù miền sạc sắp sang tay chìa à này xong nây nẹ đẹp bán bô chìa chìm phục bột bột mà nụ mà rồi bì rồi nẹ bà sân chìa miền nà nam mà nẹ chìa nẹ chè cổ rụp nên nâng ánh trang bán thu mê kì xâm lăng mơ nực nông và trái bấy đọc hiện chất bi chất bấy chất buồn cầm phi áp và tiền miền này tiên giang tra ơn phi bà thê ra nâng bà thê rây đã bàn ruột chạ tốc bàn liếp vô sở ca rạc xênh xênh đau xa à này xong đã bàn cổ rút bù chiếp ca ông khá thả bàn bù chiếp ca mà lì chỉ mùi bù thì bật ông khá thả ca chú đôi chân này bạn chỉ cần làm miền vô sạc miền trọp xâm bắt rồi hốt đoàn chìa bà chạy miền bà nhà lưu thả rùi chạy tốc tố miền này xay chụp chìa mùi bà nâng sạch sáng bán vì ca thoại bà ca kê con này dùng của rút bố chìa thoại bà ca tăng tập bì bà ông cung bà chân nơi rồi hốt đoàn bà ông bà nập biên hơi có cái tay ta thoại bà ca bán trong cây niên mà nè bên phòng bệnh nấp bên hỏi kì dô bật thiết tư tầm con lưu tuôn có bài tiền niêng niêng nắng nhẹ bị đêch mình toàn tầm lúc mục phóng khơi nhà nôn trên phá cá chỉ là bếp cách ở nôn nó cách phá cá nôn như thật bồ chìa bật thiết ai đào tư mình toàn tầm đo phóng cô nó bà ca con xây với vị chúa niêng nắng xa lạp tầm đào chật chỉ là bà nắng từ cá tham xua nó phá tê và đà rồi mà tê và đà chê thật đánh tam xua thân này hứt niêng đi mà cao cao kê đi rụp chồng lông bò ấy còn lọ mà lại bò lương cháy sọ bò lọ nà ở chỗ niêng thuốc bọn ấy thì nó mình prạp bọn về tạch bê chồng chồng prạp không à kê kê chê thật đánh đau xua niêng niêng trông mình bán có prạp kê thật nhóm thuốc bọn bàn tạch nà cách ca nó nôn mũi dọc từ bồ chìa đòi bệnh sở rây rất cực thiệt phần tái tư mình toàn tận đòi phóng cô cả cô nó bị chùa sạp tư đau gì cái đây chỉ là thật là một nâng sạp à này xong khá nhóm tập bản năng bán mọc ca nó không cầm nát nè miền rụp chồng lôn bò lò chăng tư tê và đá con nôm khá niệm nhau sở xa thả ở chán á xong bây tập ca là nôn môi xót đau chết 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 lá khơi thả bàn cun bàn à này xong giang nâng bán chế kinh này giống thoại ca anh lưu chẳng tới ta đòi phía ba mươi là nôn nôn anh phá ca bà mà nói bè hồ tích dù tôi thoại phía hải vọt đòi ta ọt bàn phá lá cô rồi chứ ngồi tôi đâu chứ lúc ná mất tí hồi mà anh bè nôn ngọt hà linh á ở đây thì chỉ là thả thoại bệnh bàn bọn này của bạn mệt mệt tục ở thả lại cái lô bàn sở lô và nôn chán này chá nhôm nhịt bút thật khó rả sẵn bí bù ràn máu chá chá gót mình nghe dò áp ca sọt sở phun từ thoại bệnh này gót dò tập ca cơ bông sở đào xá gót khai thoại áp ca sọt nâng đó là bàn nó sọt nhôm nhiệt đại đăng rừng ta chú chú đại sổ ta chú chú ớt có chút nề bình cáo ta chú chú chá ạc rõ chiên ngà thơ mà chá chiên ngà thơ mà hỏi ạc rõ chiên ngà thơ mà xa ạc chiên chú chú vậy đó là phê niên ngà mất thật đá vĩnh xa ạc phân nên niên ngà mất thật đá xa ạc đó là bàn phát đấy cái chá phá hai ta chú chú khăn ông cầm bì chì lì áp bì xe kì thàn chè bì chìt môn máu bê đè thoai bà ca chùm phùa bà phút bà thoa bà xong ấy niên nâng mình dò tế áp bà ca sở tự thoai thư xây lô kò bì hò à sở hò dò ta át svat svat kì chà nâng tớ bà nôi thoai bì hò
Bởi bệnh mình đã thả ít thoái ạ cái chá của dô, thoái ạ thầm mây của dô đấy, chẳng đặt ạ thầm mây thôi. Dô ạ cái chá mong ơi. Hồi ông kế thoái ạ thầm mây sở sở. Đó là cái bàn cồng cổ xa, bàn phát đầy bàn phục bồn máu xa. Đôi khi nha là bàn khi nha. Ai nha ngà mắt thả đá bàn phát đầy máu chọc hơi nhu mơ. Chỉ nặng phải hai ta chú chú. Rồi cái bồn bồn môn chăng. Mùi xa, chân lăng lăng mùi cái chá trọ. Hà trị hà trạ. Đó tập bếp cao ý tiết. Ta chú chú bài bố xa lạp tử. Cái thà nên ngờ mặt thật đá bàn phát đầy cỏ chì priêng khu mềm sạp mà đó người ta chọn nâng màu bị ấy đài. Cái thà bêl nâng bêl cỏi mất nên phải nhẹ khuôn. Khởi nhìn cái thua vai tập ca sở sở. Nên phải nhẹ khuôn thà ớ anh. Thua vai tập ca sở vật sở là lấy thua vai à sở hồng kê mà đó ngờ. Chồng cỏi phải nhẹ khuôn thua vai à sở. Bàn thì chồng cỏi cỏi bị ọt ta cho chú tới bàn à sở hồng kê mà đó ngờ. Cầm ai kìm tên là hậu tệ. Chẳng hỏi bạn chỉ mình chùm nửa đang kê chỗ chất dọc ca sọc mà thuài. Thuài này, tăng bí bảo ơn bệnh nập biên tư rổ hốt xa xa nạp xài mà đó sọc khám ai dương hỏi khám ai dương bà rút bí thị bọn bà ca nâng tiết. Chai chỉ bí krom, bí bồ ràn. Khang mần trái riêng chá, khang bà riêng chìa nâng kê thuơ khai tất. Tất làng lịch băng lịch tầng lịch viếl kê nòm khá nê chì tam bệnh tì nèng nê viê. Tam chỗ là họ bé bà lật rùm chong sá bong cách bà ca chụp bà ca sá nào ấy chẳng thư. Ở tầng hai dư tử vế thay bà bốt tử rút cung khôn ông vọt luôn ngày nà ni mùi cực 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 kìm ná. Cứ kì thuốc bị thí bôn bà ca kì bè bà ca mèn tên là khai tất. Ai chùm nay bà chia rìa dương. Nôn kìa thuốc bôn bà ca là khai chai. Nếu bê cháu thường có tục đắc ruột hơi có nông khả niệm đa bẹp ca chứa pha chứa bay miền là tay mà ha hong phải dòng dốt ca bạc ca nôn xây cả la prum đuôn. Hai cổ cực cực kênh ta mê kia nông khả niệm tư phải hiê vi thuai bạc bút rút ông nà mùi chẳng thử. Kê tay ta thua rõ hốt bình dây bì nơi khát bạc bóng vinh miền tăng phí ni môn và xong tài chăm ca sá nào tam tức tam ấy tư tiết. Chê ta miền phí thi hô hai chẳng thử. Đó là bên bọn phá chết là thua thua rõ hốt sạch tay sở mây mũi bệnh phật tung là thái lục cung nơi bật tế sở đây làm cá kẹ mà hai xây sẽ đạch nóng miên chung ngữ. Chư ô chư mưa lọt chia bệnh mưa mình chia sạch tay kết đăng à cá rạ chung ngữ cái thân này chung ngữ bẹp nâng lục nơi gọt dưỡng thơ lọt cá ra à lấy lục chia ra nâng kì bà thân nằm ấy đi tôi xua lục mơ. Áo dạ mát tôi xua lục. À mát có tôi xua lục. Lục của mình bạp ở trong thả thân nằm ấy. Thế lục nghĩa tôi xua khá nìa lục. Này với khá nìa dương. Nhưng cả nè vì khóc ông này lục cao chùm ngư. Nâng tao kì bờ thân nằm ấy ná. Lục có bạp thả đàm này môi đàm lục môi. Dù mà thua thân nằm tới chi ơi. À mát lưu đồ cho nó có tôi thua thân nằm. Thua và kẹo mà hai xây sẽ đạch nâng có chi ở đây. À kia mà hai xây nốt nâng côn lô. Thà công ta bàn lô có mấy ấy. Mình chia tế bài chẳng chết thà là nâng lô. Nâng kết xôn côn lô. Hai phá cá do tư bà kỳ lô. Bàn tay ốc nâng phá cá chụp phá cá. Bà lứt rùm chông xa bông cách nế. Vì em bàn mà khai tế mục ta. Lê hà lùi sạch kìm sạch bồn nâng. Nên kết thà thua phá cá ấy. Ở bàn du trên kê đó mong. Ở vị chanh phá lại đó mong đó. Chẳng nên kết cho kết lãng vô lùi mà chân này thua phá cá. Rạch chân nà bỏ ốc mùi đã xa bong xa bay trai chìa bơ hói. Dù mà quan cả hạp bà nạ xa mây nung dù mà từng riêng tóc tay thua chìa phá cá sớt tà lùi. Hai cực riêng tam phá lâu mà dù mà vi bà kênh bà xong nâng. Mình tha lùi mình tha bà ai tới tha tập phá cá. Tóc phá bô chiang cả rào thác xông lục mà chắc tà tuốt thua nơi ca bô chìa phá cá. Hình lục cái lệch mơ tớ phá ca xây chứ mơ tớ ô sắp tớ núi nâng. À bệnh bà tùm là thái lục chả lạp lục đăng thần niêng ní. Niêng ní trong ai phá ca ra bọn niêng nâng rít mình nghe sạch. Bạn chỉ niêng miền cầm đất một chân phố phá ca đồ tây về sạch một chân. Niêng thua chỉ phá ca lùi phá ca bạc ní trong ai phá ca nâng bàn dù. Dù bà tây niên nâng có bán hai gà cha mau thân nè. À lấy bà kê ní. Kê đạm mô sát tử lùi ấy chẳng. À cha ấy vô chặt chai.
កសាងជារូបព្រះកសាងទីសេនាសនៈកសាងជាស្អីស្អីទៅផ្ការបស់គេនឹងបានយូរហើយបានចាប់ផ្ដើមមានផ្ការហិរញ្ញវត្ថុគឺផ្ការប្រាក់ផ្ការលុយនឹងចាប់ពីត្រឹមថ្ងៃនោះមកមនុស្សនឹងក៏កើតគំនិតគិតជ្រះថ្លាថាអូប៉ានាងនឹងឆ្លាតបើអញ្ចឹងក៏នាំគ្នាធ្វើផ្ការប្រាក់ការប្រាក់នោះបើយើងគិតមកទល់សម័យកាលបច្ចុប្បន្ននេះគឺមានន័យថាកម្លាំងសាមគ្គីទៅវិញទៅហើយបានជាថាសាមគ្គីមកពីយើងសម្លឹងទៅលើមើលពាក្យសាមគ្គីមិនមែនមានន័យថាស៊ីកាមទេសាមគ្គីគឺការរួមរងគ្នាដោយកាយវិជ្ជាចិត្តកាយសាមគ្គីបើគេថ្វាយអង្គមលន់យើងថ្វាយអង្គមគេទៅបើគេសពះបែបលិចដល់ឯងសពះបែទៅកើតតែឯងអូអត់សាមគ្គីគេថាយើងកសៃប្រសាទទៅទៀតដូច្នេះកាយសាមគ្គីធ្វើអីធ្វើរួមគ្នាអវច័យសាមគ្គីបើអាចារ្យចាប់យ៉ាងកាញ់ឯងទៅតិបិសោម្នាក់ឯងយល់ហើយបើដូច្នេះហើយសោតធរអីឯកភាពគ្នាទៅគេហៅថាវច័យសាមគ្គីហើយដល់មនុស្សសាមគ្គីបើចិត្តទាំងអស់គ្នានឹងកំណត់ថាទិញរថយន្តដឹកសពទៅហើយយើងទៅចង់ទិញរថយន្តដឹកតំណែងទៅអីបើដូច្នេះហើយគិតដូចគ្នាទាំងផ្លូវកាយវិជាចិត្តគេហៅថាសាមគ្គីអវយវ័យទាំងអស់កើតឡើងដោយពាក្យថាសាមគ្គីនឹងគឺជាលួសពាក្យសាមគ្គីថាផ្កានឹងត្មងព្រោះអាត្មាចំណាំមើលចេះអ្នកស្រុកព្រែកត្មាក់វិហារសួរស្នៃពលកំពង់អាស័យជ្រៃកហឹមមជួរនឹងឲ្យតាបានកទេលកក់នឹងច្រើនគេរីគ្នាមកផ្ទះ1 2 1 2ទៅហែទៅវត្តណាមួយគេដាក់ឈ្មោះថាបុណ្យផ្កាកទេលអញ្ចឹងយើងមើលថាផ្កាកទេលកទេលមានផ្កាដែរក្លែកមែនតើទៅអោកទេលនឹងសាមគ្គីគ្នាតើអូអញ្ចឹងផ្កានឹងសាមគ្គីមែនឆ្នាំមុនអ្នកស្រុកអោរ៉ាល់ហែអស់មកវត្តយើងអង្ការអាត្មានៅនឹងអ្នកស្រុកអោរ៉ាល់កំពុងស្ពឺហែអស់មកគេថាផ្កាអស់នាំគ្នាជូនពីឡានតម្លាក់មកកុំឲ្យមានឃើញផ្កាម្ដងសិតទៅអស់ងាប់ហើយគេថាផ្កាអស់អញ្ចឹងមានន័យថាអស់នឹងសាមគ្គីយាយនេះមកបាច់យាយនោះមកកងយាយនេះមកដើមហ៎អានឹងសាមគ្គីតាហើយមានលោកយាយសោតនោះឃើញវត្តណាក្រីក្រលំបាក់ហែចានហែឆ្នាំងយកទៅដាក់ហៅថាផ្កាចានផ្កាឆ្នាំងអានឹងឧបមាអញ្ចឹងទៅជាចានឆ្នាំងនោះវាមានផ្កាដែរអញ្ចឹងអានឹងឈ្មោះសាមគ្គីហើយអ្នកខ្លះហែអង្គហែស្រូវយកទៅទំនុកបំរុងប្រសងរៀនសូត្រនៅវត្តណាផ្កាស្រូវផ្កាអង្គទៀតដូច្នេះឥឡូវថ្ងៃនេះក៏ផ្កាដែរប៉ុន្តែផ្កានេះខុសគេបើផ្កាស្វាយចេញផ្លែមកស្វាយផ្កាដូងចេញផ្លែមកដូងប៉ុន្តែលោកគ្រូអាចារ្យកូនផ្កាស្លាទេដល់ចេញផ្លែមកដូងដែរហើយដូច្នេះផ្កាថ្ងៃនេះផ្កាលុយដល់ផ្លែមកឡាងញោមញាតិពុទ្ធបរិស័ទបុណ្យផ្កាជានិមិត្តរូបនៃកម្លាំងសាមគ្គីចកឹះមួយគេកាច់បាក់ប៉ុន្តែចកឹះមកបាច់កាច់អត់បាក់កាលពីដើមអាត្មាធ្លាប់ចាំកំណាប់នៅរៀនគេថាតាចាស់ជរាមានជំងឺចុកផ្សាពើតឈឺហៀបមរណៈដងហើយស្រែកហៅកូនសង្សារមកជួបជុំគ្នាស្ដាប់ទូលមានតាចាស់ក៏យកចង្កឹះមួយមកឲ្យកូនប្រឡប់កាន់គ្រប់ប្រានឲ្យកាច់ចង្កឹះនោះកំបីខានចង្កឹះនោះបាក់បាក់សសូនចង្កឹះមួយបាច់កាច់បាក់ប្រោះតាចាស់ហុចចង្កឹះមកបាច់ថ្មីហុចយ៉ាងគ្មានថ្មីឲ្យទៅកូនឲ្យកាច់ចង្កឹះនោះឲ្យបាក់សូនប៉ុន្តែរត់រូបកូនកាច់មិនបាក់បានឪពុកប្រាប់ថានឹងហើយគឺសាមគ្គីភាពភេតរៈភាពជាភ្ជាប់ប្រស័កកម្លាំងសាមគ្គីរឹងមាំអញ្ចឹងដូចលុយមកបាច់10,000 រៀលខ្វះតែ100អត់គ្រប់10,000ទេអាតូចក៏ដោយអញ្ចឹងមនុស្សយើងទាំងអស់ត្រូវសាមគ្គីគ្នាបុរាណថាវាធ្វើកង់អាត្រង់ធ្វើកម្មអ្នកដឹកនាំខ្លះគាត់ថាអាខូចជាងគេក៏មនុស្សអាល្អជាងគេក៏មនុស្សអាសនុកបដៅជាងគេក៏មនុស្សអាប្របាក់បដៅជាងគេក៏មនុស្សអាអាសាជាងគេក៏មនុស្សអាខ្ជិលជាងគេក៏មនុស្សដែរអាស្លូតក៏មនុស្សអាកាចក៏មនុស្សអញ្ចឹងប្របាក់ឬក៏ងាយស្រួលនៅលើយើងអ្នកប្រើមនុស្សឯនេះទេប្រើមនុស្សតាមកលៈទេសៈតាមពេលវេលាតាមជំនាញដែលបុរាណថាអាវិធធ្វើកង់ទៅអត្រង់ធ្វើកម្មទៅនរណាជួយអីបានក៏ជួយនឹងទៅអ្នកខ្លះជួយខាងរៀបស្លាធរបាយសីបានក៏ជួយទៅអ្នកខ្លះរៀបខាងលុយកាក់បានក៏លុយទៅអ្នកខ្លះប៉ិនខាងដាំអស់
cặp ở đầm tật tay có đầm thơ nẹt lá khăn sờ sờ chẳng tận ở nâng hơi ruộng khnhi chi cầm lang xa mờ kỳ bồ rán ban rầm lật tha xa mờ kỳ chi cầm lang xa mờ kỳ cứ ruộng bay bạc xa mờ kỳ cứ sập mà nu cùng cao cát móc miên do bờ sạt cô mau tên nó nhổ bắn tép bữa tầm anh ấy thương cô nó ngọt chanh thế dương từ mưa sơn an đây bồ rán thương cô vót dương sang tâm mình chưa tha thua đôi cầm lang mà núp rừng thomo bị thôn thôn pe atma từ mưa chương từ so từ sát từ ti cái đây để đua thân nó khơi ta phải hai chân đọt nét sai mình ruồi không có kinh lương ấm mắt sao hay đâu anh đừng hỏi cứ cầm lang xa mà kí sai môi tiền đắt bắn từ cuốn chán chọn từ mày chọn xa mà kí chưa cầm lang bồ bồ thì sát lùm lấp bị cầm lang xa mà kí lương uôn đại sát từng óc nếp cao chỉ chạp chọn sầm nắng nhá chọc sân nhanh tới ngọt khuyên cao tìm bạch bạc xa mà kì à chạp mùi rùa ta anh ta ngược mình rùi à chạp mùi rùa ta anh ta ngược mình rùi khát cầm lăng ọt tập giáo đăng hơi tự rùa là khát những cái vay bò rồi chứ nè bà cô thì sao khó thạc sân nhanh nâng ngược mà nè anh chẳng mình rùi tê dương triêm tới ngọt khuyên dương hà ngược tới ngọt khuyên tới sân nhanh nâng việc hà bài khá bạc tầm mùi gom bàn đây đồ chứ nè bà cô thì sát cao chỉ cháp prap khní khní tầng ớt ở prang sma khní tầng ngược hào sma khní lược sầm nành nâng rùi chân át chân rùi bị sầm nành bàn dương tầng ớt khní gọi chân đại thuơ bà sát ngô bà đôi co sang ấy cơ đôi về cát láng đôi xa cầm lăng xa mờ kì ếch xa mờ kì cứ ruốc bạch bạc xa mờ kì cứ sạc chiên chôn mà đôi xa mờ kì khăn nông tì ní ở thầm áp hiếp trong bình chạy rương mùi dương trong ảo chiên rồi bỏ dương thật thê rô riêng miên chỉ vật nơi lươn lông nấy to từ mục tiết lươn bị phốp lông nấy miên chiếc sát cho ra nát đầy cát lươn lông nấy bắt nơi dương khám ái cho chân chiếc môi tai hơi dương trọng tế hơi chiếc dương ruột nơi lươn bị phốp lông nâng kê tiết trọng nát đang bây giờ chiếc dương miên chỉ vật ruột nơi lươn lông nấy trời nấc tới đón tiết bổ ràng kê tha vọc và thoa rồi lốt chiếc rồi lý ấy vọc và thoa bồn rí chiếc thang thang từng mươi bà tế kê em rích ô sở lì bà răng bà tế rì chùm răng chương lươn bà ná có kê mình lẹ bong bọc bà thoa kê cháu đai tụi bây chùm nưa xa xa ná xóm rùm rưu mình xóm rùm giang ná có kê chạc châu chì chùm nưa bọc bà thoa kê kê nôm khí nha thay ra xa tầng ốc mà là hỏi kê xùm con mươi mà nốt đắng kê tha ô ni chân này ta ô ni chàm mê ta ô ni khám ai ta kê xùm con tờ lực lẹ cả nặng bọc bà thoa chiết kê nơi tờ rốt hai bờ xanh chị dương mình thay ra xa bác bà thoa của bây này chết dương tê bác bong bác bà thoa ớ khơi ta mà nụ nơi chỉ ngô với mình đang chết ấy được tình mồm chạm chạp chẳng mơ tới với mình đang chết ấy mà lo hỏi tầm năng ai đã kể hai thác bạc chết bán cái thác bác bà thoa nâng rồi lốt chết rồi lìa hai bác bà thoa không là vế chết càng càng chẳng bờ dương trong ai chết dương rút nòm khía thay ra xa xa lãnh bác bà thoa dương cà phía bác bà thoa dương bạn ta ở đây khá chỉ vật bà thoa nóng ạ à ta sẽ nhàn, phía xa, ca cổ rốt, bộ phây nây, tùm niêm, tùm lốp, xa lập bắt, đồn trây, xót bạc giang à thầm ạ còn là ba con vông bà chó, anh ta theo dương bà chà ra nà mưa thằng ọc khá nê chân chết kê đôi ảnh đia, đôi lăng ca, đôi chân ấy á kìm đà dô bọc chùm riêng khám ai dương tự chạ rô á mê hãy bà phây nây kê vật bà thoa kê kê miên bọt lên xa lập bạc kê bạn nạp tươi từ bên chân chết khám ai dương cho chân nằm bà bây này dương á rộng vùng rộng các bạch xa rộng bàn làm để con khám ai lên chạy sang thằng ông hả nhưng chẳng dương nôn cái này từ rộng bọt kê ở linh ta nà tới đây dương tha thay ra xa vật bà thoa đôi chân này dương tới khó là bị rừng nâng lành tăng phi xùm liếc bông bẹt bẹt ná đà làng thật khám ai chôn cam vị thị bôn cái thương mạch vị thị ca cái thương mạch tăng on nâng hơi đại chỉ vật bà thoa đại dương cua quạt bay non khnhi thay ra xá ruộng tư nâng chùm nưa sasana phong đài hai chùm nưa sasana trong ngày sasana dương rung rương rít chùm ra ăn to từ mục tiết dương tư sầm lăng từ lơ cả ta và mùi giàn ba sân chia và mùi giàn nâng bắt sasana dương có bạc đặt và mùi giàn nâng say khắc tì mùi hai thập bút tà xa xa nạ thán tì bí bút tà xa xa nạ thò tì bây bút tà xa xa nạ bọc cổ lúc tì bốn bút tà xa xa nạ vật thốc tì bán bút tà xa xa nạ vị thí tì bà mùi bút tà xa xa nạ bạc đề bạc bà xanh chỉ bắt mùi nà à nâng cư tại ai
tì mùi bút tà xa xa nạ thàn trâu miên tì kà lãnh xùm rạp xa xa nạ đô chì vọt đô chì vã tì tăng rồi bọt xa xa nạ bởi ọt miên tì tăng xa xa nạ nư tà khôn ông chất đôi kì thà nâng tà mô đô nâng xa lạp bắt bạp ọt xa xa nạ đài chẳng ai kì tà tùa xa xa bán trâu miên tì tăng tì kà lãnh bán chì dương miên ca co xa vọt và ràm tì bì bút tà xa xa nạ thọ bà dương mân non khní xa xa riêng thọ à tì miền vọt miền ả ràm bởi hìa chả ràng bởi bánh ná có khu miền rưu chùm ra này đai đôi chứ nè tôi tự dưng riêng thó sẽ đạp thó đâm bây ai bù lưng về chả ràng nó nhu sẽ có miền ả dục đây sát lý ả dục về vên bầm phót mà phê chả nám sạp bài hãy bởi sát tí ả dục về bàn bì bầm mùi chả nám tờ bầm bầy chả nám bởi chả má bàn ả dục đọc bì chả nám bởi chả cái bàn ả dục mà phê chả nám bởi sách bàn mà phê pram chả nám hãy bước cô có bấy ban bà phê chân năm chân thư hãy đá ban bà rơi hà sập chân năm tên bà rơi càng sập chân năm ban chê chá chá quát oi bò quát chê khám anh là thầm mẹ à giúp bà anh cho tôi đá mình này thầm bớ à cho tôi viết cao nóng bừng bàn à khá bà mà rơi lên tích vô cho tôi thức mà rơi cao đá vô à cao cho tôi nóng thức chôm nay mà lưu dưỡng à giúp cao thấp nơi khá nông cầm lông tầm bà rơi chân năm đưa lưu cầm tình tôi đẹp bà ra nà chá chá tốt vây rồi bỏ dương đại bài bố lên tới chết đọc cả lạc tế sạc đại kì hào thật khám ơn càng là thông khám nhóm càng là chắc và còn nát mục tờ xa lạc rồi chìm mình bàn tì mùi bì mà chân em đọc đọc chân em kì hào thật mang đất tế sạc cả nì kì hào thật vây xuôi bốc phôi ná nghe nâng cổ thân ác rong ca biết biên phát biếp xem xem vậy tí bí kì hào thật khách đặt tế sạc cả bị đọc môi chân em đọc mà phê chân em vây cửa bông tên ạ bị đọc môi chân em đọc mà phê chân em cứ chỉ vây là bành vây cho chất là bành cho chất lên chẳng thân này hãy đọc tí bây kì hào thật văn tế sạc cả bị mà phê môi chân em đọc xam sắp chân em vây ní vây xa vây là o cửa bông tập bênh rụp bênh riêng đôi đam chơ đôi ca chơ chẳng thân ngừng tí bây châm nay kháng tì bốn kì hào thà bà lẹ tè sạc cạc vây cầm lăng chá bì xam sắp mũi đo xài sắp nâng cầm bông tà vây cầm lăng kháng ai hãy đo chá bì xài sắp mũi đo hà sắp kì hào thà bà nha tè sạc cạc vây nâng chlạc chè kết cù bì chà ra nà mộc kào chè kết đăng sọc đăng tục đăng bà chè bông đăng à nà cút đăng phò bì bạ giang nà giang nà hãy đo là vây bì hà sắp mũi đo học sắp kì hào thà hà nì tè sạc cạc vây tôn từ bên nhà chạp đam chọc sau mà bình chạp bì hốc sắp mũi đo chất sắp kì hào thà băng ca tè sạc cạc vây nâng ánh cao mà chương thơ lọc tập bi chương ca lang chương bay phân nèch thơ lọc tập bi chương ca lang phân nèch buôn và kè thơ lọc tập khám áo chương ca tu dùm lấy á ná chạp bì chất sắp mũi đo bạch sắp tử thiên kì hào thà mạch kì hào thà bạp phê ra tè sạc cạc kì hào thà vây chùm ngư vây chỉ rìa chết tầm học biệt biển này nà chạp bì bạch sắp mùi đo cao sắp kì hào thà mô mô hạ tè sạc cạc chết tầm vên lịch mục lịch cao dài đó là chạp bì cao sắp mùi đo mở rối kì hào thà xa dân nạ tè sạc cạc vây đầy chạy thưa ấy lên cá rơi tên nâng bởi kì bì chọc bái bàn lưu thơ kì bên bì chọc bái nâng nâng ngay vây rà bọc mà nụ vừa trâu tà chiên cho tên chân bạc bù ràng này chá kì tiếp tầng sạc vây tì mùi tung cầm lòng đọc mà phê chân ấm kì hai vây cả ngào cầm bông là xa lò nà ở đó là vây mùi tiết chạp bì mà phê xam xa tư ní kì hai thầm vây ốt prang ai prang rô si ốt tiên mình chè chụp mình chè chọp cực tập bì prang đôi sạc ốt chân về to su đặc chung mình chè chọp mình chè cục mình vây ốt mỗi tiết kê hai thà vây ri chả say và to tới tiết vây ri chả say cứ miên ẩm na khlang khlang mua một chiếc kết cu bị chà ra na sọc bạc giang hay và to tới tiết đo ta học hà học làng tư thì cho vây mỗi tiết kê hai thà vây bú ri rè chai từ cầm lăng tích từ mình cầm lăng tích từ dây tích từ mình dây tích đo ta vây học chất làng tới tiết kê ao chú mua hai thà vây vây ấy vây chạy vậy cái đó tôi thay chết tập pro hết mình này thành tích khăn câu đi là u chết tới tích khăn câu nút là u rồi to mình chen cho tới thưa em cá có ba là mót chết tập bạch tới nát nâng chân tới hỏi đó là to bị vây nâng tiết cha cha quạt tha à vây to bị vây cái tới vây xoa
vây xoa nâng chung cao bạc cắn nâ bạc cắn khăn à con mình tê mau của khăn khăn à con mình mau lên của khăn khăn à nà đè mình gọt chặt thư nâng lưu lưu chung cá là con nơi chỉ mùi nâng khăn thư ca trong ngọt trong ruột to hình tình tôi lưu từ lưu từ phía con nơi chung ai bạn kì hạ thà vây nâng chỉ vây xoa vây trong cao hay bạn bật to phì nâng tới vây trăng ngay đó là cái mà rối vây trăng ngay nơi xuyên mà áo dây hốt cả ôi tôi mỏi cả hôi tôi sạp ngay nà ngay nông thư chẳng mà nuôi dưỡng kích mình phát bị cao cha chư xa lạp tê hẹt này hỏi bạn chỉ dưỡng cua tầm miên vị thị xa chùi khá nê nơi bê đẹp xa lạp tư hỏi vị thị à thầm mang em muốn bạn mà xâm đại nâng nâng lực mà đồ ngay kì thạ kì riêng trong tục đạc sọc miên buồn của phê tớ ná nhốm còn tên này tiên trụ trụ lăng bình thà chun chết khá lạp bờ xa lạp tư hỏi kì chưa thà do mai kì tự đạc rộng đàm chư tới kì rộng chung vinh tới chun tầm ná mai ư kế bàn sọc xua chăng bà bài tớ chun chết khá kì xanh cho tự cho nông pri tớ đô chì chun chết đi ski mu tớ kì xanh cho tự đạc lưu phân tự cọ tớ kì dù là thác đạc lưu phân tự cọ chăng mai ư kế nâng bán tự thàn xua tớ chun chết khá tiết tớ kì dù tự ao sạc xì nông pri kì thạc bự sạc xì mai ư kế nâng bán sọc bàn chùm rát cả tham xua đôi chân nơi tì bê phía khẳng trường nâng kê này dùng dọc khám áo mai ơi kê tự cắp áo thơm áp xì à cha kê nâng à cha lúc kê hát đông đê nâng mà ngay ngay ngôi cắp sạc sọc nâng áo thơm áp xì kê thạp bởi thơm áp xì mai kê nâng kê o ná mai kê bàn tư tham xua ơi tờ xì rùi thơ kê rút tờ mơ là liêu kê bá thơm áp chọc bà bánh ná à cha kê tì thà bà màn ngay tiết gọt chạp chiệt chăm thơ chân chiệt cha rô ta nơi bà tê ra chô ta nơi bà tê hình đô nè xì với kì dô là thà bởi mai ơi kì xa lạp tư ơi kì xài dô tư cọp sọc cầm nà có rốc quạt cạp nè sọc nà dô tư cọp nè sọc nông vinh tư à đấng chú mô ta chun tầm nà mai ơi kì ban sọc chùm rán khá nông than xua đài chân thư ở chân chết priêm mi chân chết priêm nâng đi nó kì dô là thà bà đạt tức tà lê cùng kia ta bà đạt tức tà lê tư mai cái tư than xua hai hãy có được cầm rèo chứ ăn bà hẹn bì mà thế nên không thể lê nâng chìa bì xe nâng không thể lê nâng xây thầm mà thầm lọc tầm mơ mà giúp tôi bật nâng tập lương phong phong mà lâu nâng tì bà chát bốt khám áo về phân tạm một thầm lê nâng nè khá tự đê chứ rung chạm xa lạp tầm luôn cro nà nàm miên tầm tự cọc lôi ô tèl kê kì thua ô tèl chán thần thà kia chán cứ hào thà thần thà kia chạm xa lạp mới tới dây na tầng hàm tất chai vì sợ bồn lấy cái tự cọc và tục ai mũi tục xa lạp tới đầm bây bởi chết mọt lời tự thàn xua cái xài tình tình tốt đốt tới tự lẹt tất tự thàn xua à lời nâng bật tục kia nơi tầm nê chá ra dây na trong tự cọc ấy của tư chá thầm ăn xe cọc ấy thế nè nà nơi chân ái cái chôn đặt lưu tự bồn làm vì đám cái đốt hơi cái cao đặt bái đặt thong vô một riêng cao cả đình phép cho anh ấy đó à lấy cái chôn rung cái nạc có hóm tắt lưu tờ bồn lán bạc mơ mà đó tờ lẹ ao dạ chạp lúc đốt tờ lẹ thật tư nè mọt tờ lê nâng ấy nè nơi chết chết tức đi ao chạm xa lạp tư ấy nè nà xa lạp nơi có bè nâng tiệc nông phùm nâng kì xoay tư xoay chư yô khu tờ hâm tam lâu tư à chà nơi bì mục nơi xoay tờ ram nam xa chê ấy nè nơi bì gối xoay tờ ngọt nơi tờ hâm thờ hê ram nam sạch hê hê thà nè xa lạp nâng tư than xua mên ấy mên chú mô nè xa lạp nâng tư than xua bất mên ấy bất mên chứ ta bị sạch chân tư ta đòi mọt tờ lê nâng sạch ai à chạp lúc đốt tờ lẹ prong nông tật nông tư kê chùm nư trong thư hãy nè khá lạc kì thạc cốc nông đây bàn mai ư kì bàn sốc chùm ràn có kì cọp tư nè khá lạc kì chưa thạc cốc nông đây ở toàn bè xe à mì trây có kì cọp tư tạm bất bè xe à mì trây mà thạc vì một toàn đời xa cọp nông đây nâng thế kì thạc cọp vô lòng nông tạm bà ca sơ bác ọt tê nè toàn bè xe à mì trây đau xa bàn sạp tê xa nà rương bút bà vọt rương ai nó tử bình thế mà lo hai chùm nư tăng ơ nè khá lạc bù chùm nưa tầng ốc khăn ông lông dân đi miền tràn nà bởi nơi Grec, nơi Rome, nơi Italy kì nơi dùng chưa có thể khăn ông đây bởi nơi ở dì kháng chân kháng ấy nâng có nơi dùng có thể khăn ông đây bằng nơi chân nơi bởi tế khám ai xâm nàng ai dự được cái lãnh cọp bán nà chân nơi bởi tế chân là lấy cho bay rồi cho thà phí bao kì bác cáo đốt thì tu tơ đài đốt được lương đài bí bố thà mách cho mà nuôi mà liên nè mình phân nô mà liên cho mà nuôi mà rồi liên nè mình phân nô mà rồi liên nạc lăng miên đầy ở phân nô mà đồ chứ này hỏi bố chế đòi lương à thằng ngó chân nơi sọc khám ai dùm nàng hay nơi ai được hong xôi được tì cả lành ban chân sọc chân cho vai của bạn à đồ chứ này chùm nưa xa xa na rương mà nuôi xa lạp chung chết na cổ miên đai miên thằng ngó đôi chứ này hỏi ban chì dương nâng anh miên vị thi bò dương đái cứ bố chế đòi lương thầm á, vì đám chùm lại đấy mà nơi kiên sắp bài tập bốn khi nông chân năm cao của mùi cao vùng phân khởi nghĩ bố chia tam mục tiết chứ thằng quê kích nó thấp ở sau cái như rút khai khám áo chuyên hiện ba cặp hùng đấy
còn là cái giờ tôi bố chị vót không hiện đa cái bài vót là cái đột mục tiền đó là xa mạnh xăm thôi mà đã tức lên anh kia ngài đại đôi chứ này chia bị thi chia bà bây này chia tùm niêm tùm lót và bó sọc tế dương đại là cái ăn ở vót tứ nghe phá kia hai ta chít bọn thúc với chia bà bây này là bỏ dương thì là này dương nòm khía thơ lẹ cả nạc bị xe chiên nô hình tách từ tiết đòi xa dương bán thua ti bị trà rồi nhá dương điệp chom làm tiết tham ác chân môn nâng tham ác tự co sang mùi đai nơi vật nào sọc cầm nạc luôn ai nâng để nhôm nhiệt lọc từ môn môn nâng á từ làn của vốn đặc từ môn môn nâng lấy nâng co sang ti bị trà bán mùi đai có phù hợp ai chìa một phây pram mẹ bị pro bởi mình co sang với một cáp lên bồ chìa à mên tam thom mà đọc lương chèm mưu khôn chẳng à mên bồ ràn nâng các bài khôn bởi hìa nâng đó là cho riêng tiếp tích mên nâng hồi bình vật bình thật là riêng chừng kìa mày bình phùm nữa ấy chẳng bà nọt cả tê nóng khí nha riêng cho mà tì bị chạc phúc mùi bởi đó là tê đặc sót tập miến à thầm ạc lô này nâng còn nóng cầm nít co sang à tê ông đầy đó ọt miến chiến đo lan kê tê ông đầy đê bởi nó thôi bị đầy đầy đã còn lan bởi nó ô à tê đặc mà sân nâng vì miền tùm nọ mùi nơi kháng trì về nơi bê đà bờ mà sân vì miền nẹ bác hay à mà sân nâng vì xì sáng vì xì bệnh hay vì miền bệnh bác hay vì miền khốt vì trời chua chul ở đó là vì miền bánh hát vì nà nè chua chul ở sáng vì nà nè chạc hay đó là bê dương tia cầm nọt vô vì cái thà ai nâng mách lực rồi rơi lươi cái nè sao mà vô thua chi vật khám mà đôi chứ này tùm nọ cái nè rừng nâng mùi đài chẳng đau xa cả lại anh bị thơ lọc miên tầm nó dương trời kết cụ ở đường nâng ngày bàn chứ ba bị bùa đó ta bị ổ bệnh bác bình nà nẹ chạc đó ta bị khâu bình nà nẹ thơ vơ đó ta bị chẳng nên thật thế rừng sọc môn này nó thế kì nẹ khâu khang sọc ư khiếm với bàn khâu gì nà chẳng bị bàn nhà hàng đôi chứ này bàn chìa vọt khá miên là tên đặc sọc ấy lệch đặc này ấy ô hướng tay đúng không nó có mời bộ bà rừng bà chạm rừng bệnh nâng mùi anh tham gia co sang ti bị cha hai một toàn ba còn mang cho năm phóng viên nè to từ quay thuê từ quay sau một cái lương ấy một cái lương nè thay là xa dương trong cái ban nó miền mình nuôi thay là xa cà phê bao sầm a chặt sao thay là xa đó tên nè rồi thì làm ừ kê ta cái đất mà đó ăn khơi miền con sao chắc cái quay sau cái tham mắc ti bị cha luôn cái này ai mà trong chặt sao luôn hai cái đấy quay phải với tay trẻ hỏi thật đó là bây giờ chỉ hoa ơi sợi phiếp ta là nà mẹ thay à xa hồi là bó rộp liên ta cả nà mình thay à xa bị mạc bóng anh ấy có dân trời kết cụ đài có mọi người mình phải nhà hà tùm nọ hỏi đó là bây giờ mình làm mình ấy hỏi tôi là dân trời bởi chung ai cực hiệp nế cô ta mình thạc vị cá tùm con tục khlạc Obama chụm nọt mùi thà khăn nông sọc mùi trời bò rì chá nhưng ta chúng tôi khăn nông cầm lông cầm nọt mùi thà khăn tùng bà man xâm rạp cho bữa làm khâu cho bữa khóa khát ấy rưu cầu thang nè nà nè bác nè nà nè thai tôm này chẳng á bởi tình dịch mình là rừng nâng tế là bỏ dưỡng ọt bàn dù đi tất tốc xa thiên là nạc bình nà khăn của căn bàn bình nà dô tây nà cái dô bát ọt miền nè thai nhôm chẳng nàm mơ tư là bỏ vọt mình đang bàn dù thì một tờ lê hành hào đó tôi tầm miền nè thai à xa cho bà lọ anh nâng thầm à còn là chùm riêng của thu lọc khơi miền tràn vọt hay đá miền tùm lọc bánh hà nâng ឥឡូវយើងរួមគ្នានេះជាការប្រពៃហើយហើយសង្ឃឹមថាកន្លែងយើងមិនមានជាបញ្ហាទេពីព្រោះវាធ្លាប់ជោគជ័យមកតាំងពីមេនតាំងពីមេក្រូតាំងពីអីមកជាសមាគមធ្លាប់ដើរបានរលូនហើយណាអញ្ចឹងសង្ឃឹមថារលូនតទៅទៀតចុះប៉ុន្តែសូមឲ្យសនុំពរអាត្មាសង្ឃឹមថាយើងកុំខ្ចីងាយបានជីកអីឲ្យពេញដឡាននឹងទុកចោលនៅក្នុង4 5ឆ្នាំបានជីកម្នាក់ឯងបានកុំខ្ចីជីកអីណាយោមដឹកអីដឹកឯណាដឹកទៅកុំតែដឹកអ្នកស្រុកយើងណាមានន័យថាយើងរស់ឲ្យបានយូរយូរកុំឲ្យអាដេញឃើញឡានមកទៅដើមគ្នាចង់ជិះអីយើងមិនកុំគឺណាចង់ទៅមុនបើតែយើងកុំអីហើយការសាមគ្គីគ្នានេះវាមានប្រយោជន៍អាត្មាឃើញរឿងនិទានមួយនិយាយពីទេវតាមានគ្នា25នាក់ឲ្យស្រងទៅណាក៏ទាំង25នាក់នេះសបាយណាស់ស្រាប់តែមោកលៀនឆ្ងល់សួរទេវតានឹងថាណែណាឯងមិនក៏បានជាកើតឡើងទាំង25នាក់ដូចជាសបាយទៅណាក៏សបាយជុំគ្នាទេវតានោះឆ្លើយប្រាប់ថាព្រះអង្គខ្ញុំពីជាតិមុនជាមនុស្សសត្វតអ្នកក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំព្រះអង្គនឹងតែធ្វើអីចេញបន្តិចម្នាក់ទាំងអស់គ្នាមិនដែលខានទេអត់មានថាចេញតែម្នាក់ឯងទេគឺតែងតែជួយគ្នាអ្នកពេលធ្វើជាងហាន់ប្រសងណាយាយនេះបានលក់មកក្តាប់យាយនេះបាននំមួយយាយនេះបានបាយម្ដងយាយនោះបានផ្លែឈើមួយយើងរួមគ្នាទាំងអស់ម្ល៉េះហើយយើងមកកើតជាទេវតាក៏មកត
tầng ọc khí đai hơn nơi bê để dương tự cao chư mânu có chư mânu tầng ọc khí nơi bê để dương tự toàn phía xe à mịt rây có tự toàn tầng ọc khí đai ọt miên kê mà cát mânu loan anh chương buôn cái tùy mùi đại anh thế chẳng rương nâng mau phía ấy lục thành đừng ngơi cầm lăng xa mà kì kê bà bốn cầm ai khan hay bà kê bán cầm ai xa đai dương mình chân dương mình chô ruông có dương kích mình thoát đi xa lạp đai ngày nào mỗi cùng tình hình xa lạp đôi miền vọt lá co sang tì bà cha co sang ấy kì rây lối anh chân đi anh trời ca anh mình chô lấy bà chàng chùm to xe áp tất đó là con ai xa lạp đột nâng nông kê đài chè kì mình phải toàn nào bà kì toàn nào bà ta chết dù mình đột thân ấy bà anh nhé bà cây chùm to kế bằng nói kì anh đột thay gật đột thân bà nâng cao kì phối anh mình chùi thua hỏi thang ở chùm to kì đôi chứ nát rương đi chì vết mà nô bê trâu chlo cắt tăng ốc bà nà xâm khăn phót bà dương khuyên lôi chân rưu dương bình chất dương nơi ta xin nghiêm thân á thật là nghiêm nghiêm tới kia đăng thầy dương khăn này dương công ta phải chân tới bên đấy là ngay xong bà dương khăn dương mình bình chất dương công qua tới kia đăng này mà là hỏi kế con mình mình cả chặt nạ lời dương đài bàn tay bởi nè dây kì rương bồn mình bởi dương vị phiết tới tam cao tì bà niên phâm phía lô sau tì vùng cốt tư nâng bà niên phâm phía nâng kê nôm khá nghe thuê bồn tê sà kê pháp nhu thấy cái này dây bị ăn thì xong khám áo cái thà nẹ cho luôn tầng hai xót tầng hai khám áo nẹ đặt ca nẹ đặt thuốc nẹ đặt tiền đó khám áo nâng ta ban ăn thì xong giống mấy ta thê ra đến lúc tê sinh à miên ca lai nở thai miên rì hôn miên phê hà non miên phê ca sở phạc lúc mà lướt bánh nhà này dùng mà đó sài thà ban ăn thì xong khẳng ná cả làng nó xâm bố đòi dù sắc xâm bố đòi bò rì hoa miên trọp xâm bạc miên sở tế miên bánh nhà bì cha đà na chì bà cháy rùi chạc tục tư ti cả lại na kê sở lanh kê chô chất kê ả nất kê ả sô sọc bạc giang công thà ấy chán xông bây tên rộp bọc mà khát đắp đôi chê lùm ấp nây khlâm chan rưu có thu tiêm cương chè đại dương kê tự bong chô nô ảnh nâng có chú mô thà bàn bôn bàn à này xong bài rì an nè đại châu luôn tầng hai sọt vô từ bồ chia kết từ tam mà chìm hiên nó nhũng mà chìm hiên rất là thưa tầng na đau từ rô môn đôi kỳ tham mà chìm hiên mà nằm chẳng đai bởi dương ban phi cha là na thó bồ rán kỳ tham bồn đêm bồn đá bồn khá bài chả đá bồn lượp tê à bồn đêm nâng bồn chân ai bồn phải cho xì ma ấy tức đây tôi là cho tư rì ai bồn khá bài chả đá đặng bạc lô rì ai bồn nó lượp tê bồn cắt tình nhu châm mai châm ơ ai bồn đá nâng cứ hài sọp nâng hỏi cho lấy của dương mình ban từ hai cái vô làm dương hai bây giờ bỏ dương à đáng chân này anh chân được chân đấy làm nâng chưa rồi bỏ dương bây giờ từ hai sọp dương ban bồn đó là hôn nâng ai nhủ miền này thay dương ban đà group sọp đại đốt dương đào toàn group bồn chân đài hả ở ta là dương ban đà từ giang na bây dương picharana con là picharana tha anh này chàng mình tiên con ông thoa lục tha ba ngàn thì xóm đọc cùng bờ cạp á hãy bởi sân chế bị cha ra nà thật tục khăn vì chỉ tục tức ngọt thật nha sắp tầm miên tục vì con nằm môn hay nâng kháu ít ba nà này xong đòi thật đọc cùng bây thay nó đầy á hãy bởi chương bị cha ra nà thà vì mình chia ra bỏ dương mình ách khuất kháng bàn thế vì chia ra bỏ đầy tập lương cho tầng tích việc lại tới đây tập lương cho tầng ngọt nên ba nà này xong đó là một thầy cạp vậy không hỏi nì dây bị hai tiên ba sân chỉ làm nâng rưu có dương chô tầng hai sọp nâng bồ chia sọp miệt đa bay đa rồi bỏ dương cua bị chia dây chà rồi bỏ dương ban mà rồi sàn cao cao hai bữa chỉ nhiệt cung phong rồi bỏ chỉ mũi rồi bỏ dương ban mà phây sàn cao cao nó nhổng mà nó ăn miên sâu phàm ăn miên sâu cầm bay sọp chia mà nó ăn na tha sạp tư kỳ hai do làm dương hai do từ bồ chia ban ăn thì xong mà còn cao hai bữa mà nó nâng căn sâu phàm sâu cầm bay ban ăn thì xong mà còn phàm rồi cao hai bữa sân chỉ hai sắc đây để chan đàn ốc mình men chỉ mình đổ sắc có ba na này xong trăm rồi cả đây chẳng an này xong nâng cửa sau thọt bón bình dây bị xa mà nê vĩnh lang tam nâng tiếp bị khóc vĩnh lang tam nâng tiếp bị khóc có ban tràn chẳng tư mà liên trăm rồi cả lên nó mà liên trăm con ca ở chùm này khang xa mà nê tới ban rọt sập cặp rọt sập cầu hồ hai ở nâng tư tam côn là thoa chẳng tiếp chẳng kê vô lan dương tầng hai sọc tới dương chỉ nè mà chạc nâng đốt dương ban chô ruông đa tầng hai cục sọc đài mà lo hỏi bọn cổ sọ chỉ ca chùi khi nha từ vinh từ màu nâng rồi mênh ban an đi xong tràn xâm rạp mà nụ hỏi có xâm rạp luôn dương có kịch mình thọt bị sạp đài miền ca bằng bẹc khi nha mà đồn mà nè
ปัตนาแต่ซอกก่อสร้างปืนละอตลกเนียนหนึ่งเนียนนอมออยสังคมการูเนื้อชีวิตเพียบระบอยยืมรู้เนื้อประกอบดาวซอกจำรานหนึ่งการยกยุลเนียให้เมียนในไซละอหนึ่งอาการจุบเนียรอรอชีดรอหดดาวเปรียเสียไม่ไตรตรัสดังล้างก็ยืมหนึ่งบานการมตอนเปรียเสียไม่ไตรได้รีไอลูกเลือกล้างปีเนี้ยแต่เมียนตรอบสมบัติจำรานจำรานหนึ่งสมรัยก้นนทอโดยยุสกอลละบัดแต่การล้างเมียนตรอบสมบัติจำรานบริโภคได้ใส่สนมกรมกาท่านนั่งมอปีอาในซองโบชีซอกเกปีมลนอได้โยมเนี่ยโจรวงโบชี
รสักครุบจำนวนก็สมัยบ้านอาธรรมนุญพอลก็สอลพอลบอลนี้รู้จักตกสาวสมบัติพนองสกติพบประกุนเจียงมาจากครุปองก็สมบานสกบานจำรานรีไอลูกใหญ่ลูกตากุมารากุมารายุวชนยุวเตยควาควายพนองกรรมวิธีบอลนี้ตั้งปีดนตรีชายยำระบำก็ออกแก่สมัยกุบเทลก็นะออกแก่ขมายืงชายยำลำจิเกสเรงโฮสเรงเฮเป็นตึกเป็นดีเนี่ยช่วยตบช่วยแตงช่วยจับช่วยใจลีใส่เลือกตกเลือกดะเลียงจานเลียงชนางเลียงปันเลียงเป็นจัดปลายปลายชื่อช่วยดำช่วยสลอสลอกบองปะฮอกบองบอลบองปีเจงเตียงจ่าเตียงขมิ้นชีวิเยี่ยมจ่าเนี่ยรถตกกับเรือพิวควอลควายกับเรือประซองขนองกรรมวิธีบนยังบนนี้ไอบานสำไรนุส้มไอเนี่ยต้องออกเคลียร์นุบอริโบได้ตรอบสมบัติรู้จักตุกตุกทั่วตำนาตีจิตตีช่างไอสกายสบายจิตกำมันเป็นอุปสรรคครูธนบุญไม่พยาศน์อันตรอลอยยุงยึดพุทธบอระซับต้องอ้อแต่บานโจรวมสนับทอขนองปีนี้ส้มใบโยมยึดเมียนปัญญาพลื้อธนารู้จักตุกแต่งลายแต่งปูงจูบแต่หนังเปรี้ยปะเตะแต่หนังทอจูบแต่เนี่ยละอ้อจูบกระสอบบาร์เรียงระหูต่อเรียงเตยโยมปัตนาประโยชน์นาโกนะส้มใบบานสำไรโดยสิกระไดปัตนาสมบันปานโยมยึดต้องอ้อก็มอยชื่อก็มอยอยากเปลี่ยนไออายุไอแวงแวงสกปรกเพียบล้อก็มอยวิ่งวอดโดยสิกระไดปัตนากาสัมแบงโซนมอดถ้าจอบเอวัง